Góðan daginn, ég heiti Jón Þór Sigurðsson og ég ætla að fara yfir hvernig við undirbúum skjöl í Fusion 360 fyrir fræsara. Hérna er ég með þrívíta módel af niðurfalli og ég ætla einungis að skera út öll þessi form hérna. Og þá byrjum við á því að skoða hvernig ásarnir okkar liggja. Og hérna sjáum við að setan snýr ekki upp sem er mjög nauðsynlegt. En inn í kaminu, við erum í módel og kam, hérna munum við undirbúa setupið. Og setup er til þess að setja upp í hvað við ætlum að fræsa. Hérna fer ég IT á setup og þá kemur upp gulur kassi sem að, er að sýna okkur hvaða efni við erum að skera út úr. Og það er hérna kassi sem er akkurat jafn stór og módelum mitt. Inn í valglugganum hérna þá sjáum við að við getum valið Select Set Axis eða velja setu ásinn sem á alltaf að snúa upp. Og ef ég ítti á þetta, þá býður hann mér hérna Set Axis eða setu ásinn að velja hvaða form snýr upp. Og ég get þá ítt hérna á módelið ofan á formið. Og þá sjáum við að seta á þessu minn snýr upp. Og svo er annar mikilvægur punktur að setja núllpunktin okkar í hotni. Stock point. Og þá get ég farið hérna og valið box point. Og ítt bara á hotnið hérna, á punktin sem er ofan að efninu. Ekki undir, heldur við núllstillum alltaf að efninu sem við erum að nota. Þá er allt komið hérna, nema inn í stokk, þá setur hún automatíst auka millimetr á efnið okkar. Stundum vill maður það til þess að taka ofan af, en í þessu tilfelli ætla ég að taka þetta top offset og setja það í 0 og þá sjáum við að formið er núna 2 millimetrar, ekki 3 millimetrar. Set height 2 mm og ég ætla að halda hérna 1 mm auka side offset. Svo ítti á OK og þá er þetta tilbúið til þess að náttúrulega að velja tólið. Í næsta myndbandi mun ég sýna ykkur að búa til toolpathið eða skurðlínunar sem